الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadith nimero 4. Hadith nimero 4, raporte par Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Kan dir Ummul Mu'minin, vedir mama de krwayan. Savedir se nou mama. E kan se nou mama, nika haram. Dan Koran, kareman, Allah dir, pa gagn drwa marye avek bann madam de Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dan Soura Ahzab. Pa gagn drwa. E dan Koran, Soura Ahzab mem, touzour Allah dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann madam, وأزواجه أمهاتهم, ki bann madam de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou bann madam ki marye ar li, se nou bann mama. Akoz li nou bann mama, apel zot Ummul Mu'minin, vedir mama de bann krwayan. Kler? Alor, dan hadith la, Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Aisha, se tifi de Abu Bakr radiyallahu anhu. Se tifi de Abu Bakr radiyallahu anhu. Li finn marye a laz de 6 an avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e li finn fer tabanni, savedir konsomasion di maryaz a laz de 9 an. Aster sa zafer laz 6 an avek 9 an la, sa masla la, kan bann oulama explik sa, dan sa sosiete kot zot ti pe viv la, kan bann tifi ti ena kabari de bann madam, zot laz pa ti pe gete pou marye. Kler la? Kan bann fi ti ena gabari de bann madam, enn fwa ki li gagn sa gabari de enn fam la, sa fi la, dan sa sosiete la, pa zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr radiyallahu anhu, bann Quraysh Makka, pou zot sa ti enn zafer normal dan zot sosiete, ki zot marye avek bann zenn fi, enn fwa ki so lekor inn grandi. Kler? Se pou sa ki ena sa. Aster sa masla la, ena boukou fitna lor la. Dan lemond mizilman, ena boukou fitna, e dan lemond de non-mizilman, lezennmi, boukou lager ena lor sa size la. Ena bann savan, zot rod montre ki sa laz la pa vre. Zot pou dir, non, pa posib, parski tel dat, tel zafer, ti ena tel zafer, kan li rant dan Madina, li ti ena tel laz, sa montre ki savedir li pa ti ena 6 an. Ena sa batay la. Mwa, mo pa anvi rant dan sa batay la. Kifer mo pa anvi rant dan sa batay la? Parski bann Quraysh, ekout bien ki mo pe dir la, bann Quraysh Makka, zot dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sahir. Ki vedir? Mazisien. Zot dir li sha'ir, poet. Zot dir li majnoun, fou. Tousala zot dir li. Zot dir li kadhab, manter. Me zot pa'nn dir li ki to'nn marye ek enn zanfan 6 an. Kifer zot pa'nn dir li sa? Pa ti enn pwin pou bann la atak li? Kifer zot pa'nn atak li? Kifer? Parski sete komin dan lasosiete Quraysh, Makka, Arab, a set epok, e mem de nos jours, dan bann sosiete amerikenn, ena bann state kot maryaz ti permisib lontan pou enn laz ki ti bien peti, ki nou pe trouve dan sa hadith la. Kler la? Fini konpran sa? Me selman, si enn dimoun, so leker ena doutans. Kone kapav enn dimoun ki ena doutans dan so leker, enn dimoun ki ena maladi dan so leker. E li ekout souvan bann lennmi kan atak Lislam, sa dimoun la, li pou gagn sa maladi la, li pou gagn sa viris la. Li bizin pran prekosion. Parski parfwa, Allah inn met bann imtihan pou get bann leker malad. Kifer Allah inn met bann imtihan? Hein? Bann evennman, parey kouma lager de bann sahaba ant zot, se enn imtihan pou bann leker malad. Enn leker ki pa malad, ekout bien la. Kan li tann dir Ali radiyallahu anhu inn lager avek Muawiya radiyallahu anhu, ouswa avek Aisha radiyallahu anha, kan nou trouv sa kalite evennman la, e li vre, li otantik tou, inn ena lager, dimoun inn mor isi, dimoun inn mor isi. Mazine Yazid, dan Madina, linn touye, linn pran madam esklav, madam inn anfant, inn gagn bebe de sa bann larme Yazid ki inn atak Madina la, mousalman, mousalman mem la. Tou sa, mo pe dir, sa bann evennman la, se bann evennman ki teste leker enn dimoun. Enn dimoun ki so leker salim, li pir, li prop, li pou dir lager ant sahaba, nou pa pou rant ladan, zis Allah ki kone kouma inn ariv sa, kifer inn ariv sa, parski Koran inn deza fini donn trwa bon nouvel pou tou bann sahaba. Pe konpran ki mo pe dir la? Li parey kouma ariv enn evennman, bann dimoun koumans koze. Zot pa trouve kan ena palab lor Facebook, ena bann evennman kouma paret la, dir ou ti mama viral 125, 175, 200 000 dimoun inn vini gete. Unique Sunshine, par exanp. Ek so problem avek Zamzam, Dan lespas 2 er tan, inn ariv 175 000 viewers. Pe koz Allah ek so Rasoul, li pa depase 1000 sa. Si depas 1000 la, sa, kouma dir, bann sanpion sa. Sinon, li pa depase mem. Kelke bann orater ki zot bann parol travers 10 000, 15 000, bien souvan sa osi. Enn leson kapav travay 10 000, travers 10 000, lot leson li travers 500. Bon, nou pa pe get sa viewers la, me mo pe montre zot kan ena enn palab, li ariv 175 000 viewers. Aster, tou dimoun koumans comment. Mo fek trouv enn komanter. Anfin, zis avan itikaf, si mo pa fer erer, enn boug pe koz lor, we, li dir koumsa, li dir koumsa, eski pa bizin mahram pou al tahajjud? Be la pa pe konpran nanye. Li pa pe konpran nanye ki li pe koze, so kestion li pa pe konpran. Mahram pou al tahajjud? Me kan ti bizin mahram pou al tahajjud? Bizin mahram pou vwayaze, pa bizin mahram pou al masjid. Alor, li pa pe dakor ek sa bann madam ki pe vinn tahajjud la. Wi, biensir, meyer plas pou enn madam fer namaz, se so lakaz. Pena okenn diskision lor sa size la. Me selman, kan de nos jours, madam pe al dan bazar, madam pe kondir, madam pe al travay, madam pe al kit zanfan, al ser zanfan lekol, nou pa pou dir madam la pe pa vinn masjid. Dayer, Rasoul inn defann pou nou anpes enn madam vinn masjid, me mo rekonfirme ki meyer plas pou enn madam fer swalat, se dan so lakaz. Kler la? Me bay la, li pe poz enn kestion, be pa bizin mahram pou al tahajjud, 3 er dimatin, enn lot met enn remark anba, "Wey, dan Mizan ki ena sa laba." Ou pe get sa, ou dir, be enn kominote fou. Enn kominote pa kone pagla mamou mem apel sa. Bizin mahram pou al masjid, be ou pa pe kone ki ou pe koze, oustad. Bizin mahram pou al masjid, be ou pa pe kone ki ou pe koze. Be ou pa kone mem ki vedir mahram, ou pa kone mem ki vedir vwayaz, ou pa pe konpran nanye. Alor, palab toultan. Mo redir, bann evennman ki'nn pase dan listwar islamik, li vreman soufran. E li enn gran tes pou enn leker ki ena malad. Kan li koumans lir sa la, li kapav dir, "Be wi, ler la mem ki'nn arive ki bann dimoun koumans dir, Omar inn fer erer, Ali radiyallahu anhu ti bizin vinn khalifa." Kan li rod penetre dan bann lager de bann sahaba, ki bann oulama inn tom dakor, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ki la nakhudu fima shajara baynahum. Ki vedir sa? Nou pa penetre dan bann batay ki ena ant bann sahaba, kapav ena ti ena rezon, ena an tor, vi ki ena enn hadis dan Sahih Bukhari, ekout bien, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir de group dimoun pou lager dan mo oummat, kiyamat pa pou vini osi lontan ki de group de bann mousalman lager, toulede zot lintansion bon. Hein? Hadis la dan Bukhari, sa la. La taqumu sa'a hatta taqtatilani fi'atani min ummati, aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kiyamat pa pou vini osi lontan ki de group dan mo oummat pa lager, ni zot lintansion enn sel. Fini konpran la? Alor, sa hadis la, ayat Koran dir Allah inn satisfe ek bann sahaba, bann konpagnon di Profet. Ayat Koran dir Allah inn pardonn bann konpagnon di Profet. Ayat Koran dir Allah inn met dan Jannat konpagnon di Profet. Sa bann ayat Koran la, dan lexistans de zevennman apre la koupir de la revelasion, li pa pou vinn sanz seki dan Koran ena, baze lor evennman ki pase 50 Hijri apre. Hein? Pe konpran ki mo dir? Koran ki'nn fini dir, ki Koran inn dir? Sahaba ki ete? Pardon, sahaba ki ete? Jannah, sahaba ki ete, Allah inn satisfe ar zot. Kan enn evennman vinn apre, ki ayat Koran inn desann, e ayat la ankor dan Koran, e levennman pe montre sahaba inn lager ant zot, sa pa pou sanz sa zizman ki ena dan Koran la. Savedir Allah inn pardonn zot, mem pou sa bann evennman ki pou vinn apre la. Parey kouma pou Badr, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li dir, Allah inn dir ahlu Badr, fer seki zot anvi, Allah pardonn zot. Seki pa dakor, li al lager avek Allah zour kiyama. Seki pa dakor avek sa zizman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, ki Allah inn dir ahlu Badr, fer seki zot anvi, Allah inn pardonn zot. Ki zot pe panse, sahaba pou al fer zina la? Sahaba pou al kokin? Sahaba pou aret fer namaz? Non! Non! Kan sahaba ti gagn sertifika de zot piete depi kot Allah, sa ti fer zot vinn pli boukou imilie, inb, ki dan plas zot gagn takabour ek vantardiz. Pe konpran ki mo pe dir la? Mo redir, tou sa explikasion la, inn pran 10 minit, pou mo explik zot, Aisha radiyallahu anha ti ena 6 an, li'nn marye avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 9 an, kan so maryaz, Sa se enn tes lor oummat. Ki to pou fer? To pou anvi koz profet? Ale koze. Lerla mem ki enn dimoun sorti andeor Lislam. Mazinn bien sa pozision ki ena, sa batay ki ena lor sa maryaz avek Aisha la, se enn batay ki fer enn dimoun sorti andeor Lislam. Savedir, mo redir mo tit, ena bann evennman ki pase dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e dan listwar, kot li enn tes pou oummat, si ou pa konn analiz sa, ou sorti andeor Lislam. Fini konpran? Pa rod zwe ar sa, pa rod zordi al lor YouTube, al rode e ki bann la inn dir lor Aisha so maryaz. Ou ale, kan ou koumans gete koumsa, dime mo tourn mont enn ti masjid dan kwin laba, ou avek ou madam pe fer namaz. Pa pe konpran? Pe arive, pa pe arive, seki mo pe dir la? Ena temwin isi la. Enn dimoun inn form enn konsepsion, mousalman pa pe aksepte, li ek so madam, ek so zanfan, si pa li ek so zanfan fer namaz, inn mont enn masjid pou li. Dan Plaine des Papayes, enn masjid inn monte. Dan mem sime, ena kat masjid. Dan mo sime, Plaine des Papayes, ena kat masjid. Ena premie masjid, Masjid Al-Madad. Answit, inn gagn lager, inn mont masjid kot Basiroudi. Answit, ena enn Darul Uloum, inn monte fer namaz. Answit, enn gradie depi Madina inn vini, li'nn mont enn masjid, dan mem sime sa selman. Kontign ale, ou al kot bril dimoun, ou vir agos, masjid la lamem la. Se dan mem sime. Selman, li apel sa bwa mang, kan dir bwa mang. Nou, bann dimoun dan Plaine des Papayes, koumadir, kan nou dir bwa mang, nou pe dir, koumadir, apre Gausal, apre nouvo lekol, koumadir, kot Village Council, monte, sa nou apel sa bwa mang, nou, normalman. Me alinteryer la, nou pa ti abitie apel sa bwa mang, nou apel sa Plaine des Papayes. Mem nou, Plaine des Papayes, nou dir, me la masjid la, li'nn mont dan mem sime, ki ena kat masjid, trwa masjid, fer kat masjid. E ena enn ti Darul Uloum kasiet, kasiet andan, mo trouv li pe ramas kas la. Yer, se pa avantier, mo trouv li pe ramas kas, Darul Uloum la ferme depi mo kone li ferme. Enn lot sa, pa sa ki mo pe dir, dan mwa mo sime la, non, ena enn lot dan Ti Kann, dan Kann laba. Ena zis so pano ki reste. Mo trouv pe ramas kas laba. Zot trouve? Alor, ena bann tes ki bann dimoun rantre, Allah inn les sa parey kouma li ete, lerla pou kone kisannla so leker malad, kisannla so leker pa malad. Mo donn zot mo prev depi dan Koran. Allah dir dan Soura Baqara, dan deziem sipara, dan premie paz, "وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه." Kifer Allah inn donn tes pou tir kibla ver Al-Aqsa, amenn li ver Haram? Savedir, enn parti bann ane, kan bann sahaba inn fer namaz, zot kibla ti ver ki kote? Masjid Al-Aqsa. Answit, Allah inn donn lord pou sanze Masjid Al-Aqsa, fer vinn ver Haram, Makka Mukarrama. Kifer? Ayat Koran la dir, "لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه." Pou gete kisannla ki swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li sanz kibla, e kisannla ki pa sanze. Kifer inn met sa evennman la? Pourkwa inn sanz le direksion de namaz? Pou teste kisannla ki pou swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e kisannla ki pa pou swiv. Inn fini konpran la. Se pou sa ki mo'nn bizin explik zot sa, parski bann zanfan, zot get tou kalite video, ou trouv zanfan, la mo ena enn ka avek mwa la, mo prop fami, mo prop nies, mo prop nies dan mo fami, ba so bann kamarad dan lekol pe donn li, ekout bien la, pe donn li verse Labib, selman anmemtan li fim soz, mat, kouma apel li? Vape. Savedir sa bann dimoun ki pe donn li verse Labib la, se pa bann relizie kretien, sinon li pa ti pou amenn zot ver fim vape. Me zanfan, yata'arrad, bann zanfan, zot, ninport ki kiksoz zot pe trouve, zot pe lir. Dime ou trouv zanfan dir, "Be mo profet ti marye ek enn tifi 6 an." Extra problem. Kone ki pou arive lerla? Be samem ki mo pe dir, nou bizin konpran sa bann sitiasion la, e bann oulama, zot inn explike kouma nou bizin get sa bann kalite kiksoz. Eski sa kler la, tou dimoun? Ena kit kestion la? Avan mo al divan. Ale, mo kontigne. Aisha radiyallahu anha pe dir, zot rapel mo dir zot ena de hadith ki form parti fondamantal din? Ki de hadith? Premie, "إنما الأعمال بالنيات." Deziem, "من عمل عملا فليس عليه أمرنا فهو رد." Selwi ki fer enn aksion ki pena nou lord lor la, aksion la rezete. Get Ibn Daqiq ki dir. Ibn Daqiq dir, sa hadith nimero 4 la, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Ekout bien, hein? Aisha radiyallahu anha pe dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki invant enn kiksoz dan din, ki pena dan din, sa kiksoz la rezete. Selwi ki invante. Me si mwa mo pa'nn invante, selman mo fer enn aksion ki pena dan din, me hadis la pa aplik lor mwa. Parski hadis la pe dir, ki dir, selwi ki invante. Me selwi ki pe swiv, li pou dir, mo pa'nn invante. Ibn Daqiq dir, nou bizin fer sa hadis la rant dan sak lakaz mousalman, ki pa zis nou pa bizin invante. Li donn enn deziem hadis, li dir, "من عمل عملا فليس عليه أمرنا فهو رد." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn lot hadis, selwi ki fer enn aksion ki nou pa'nn donn lord pou fer sa aksion la, li rezete. Mo pa trouv okenn lager bizin ena dan sa pei la apre sa hadis la. Nek ena pou met tou bann aksion ki ou pe fer, oustaz. Bann la pou dir, non, be aksion la, dwa ena. Ena fer dwa dan din, pena fer dwa dan din. Ena, pena. Be ala nou pe fer dwa an jamaat apre namaz faraz. Non, be fer dwa an jamaat apre namaz faraz. Be bann sahaba pa'nn fer namaz faraz, zot? Zot ti fer? Konbien bann ane Rasoul finn fer namaz faraz? Konbien bann ane? 10 bann ane dan Madina. 10. Si nou kont 1 an dan Makka, fer 11. 11 bann ane miltipliye par 365 zour, konbien fer? Li fer 3950 apepre namaz Rasoul sallam finn fer. Dan 3950 namaz, zame enn zour osi, li pa dir, mo fer enn ti dwa an jamaat pou zot, ti ena lager inn deklare, ti ena mounafikin pe konplote, ti ena Quraysh Makka pe konplote, ti ena lalians de Ahzab pe konplote. La osi, zame li dir, be kan namaz faraz fini, nou fer enn ti dwa an jamaat? Non. Wi, li fer kounout dan namaz faraz. Kan ena bann evennman ki pe desann lor nou, bann mousibat, dan namaz faraz, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan dernie rakat, li lev lame, li fer dwa. Nou osi, nou lev lame, nou fer dwa. Me dan zour normal apre namaz faraz, li pa'nn lev lame, li pa'nn fer dwa, me nou pa lev lame, nou pa fer dwa. Be lerla hadis la dir, "من عمل عملا", selwi ki fer enn aksion ki nou pa'nn donn lord pou fer sa aksion la, nou pa'nn aprouv sa aksion la, nou pa'nn fer sa aksion la, "فهو رد", sa aksion la rezete. Eski li kler la? Right? Zot pa trouve boukou problem rezoud ek sa hadis la, non? Hein? Pa trouve? Savedir bann dimoun la dir, wi, nou gagn drwa kwi halwa ninport kan. Biensir, nou gagn drwa kwi halwa ninport kan. Nou gagn drwa kwi briani osi ninport kan. E zour Eid osi nou kwi briani, e toulezour nou kwi briani. Selman nou, nou pa pe dir ki nou pe kwi briani parski ena enn sounnat kwi briani zour Eid. Nou pa pe dir to gagn rekonpans kan to kwi briani zour Eid. Nou pa pe dir enn ibadat pou kwi briani zour Eid. Aster, pou kouver sa kwi halwa, pou, kouma dir, Ashura kwi halwa la, kouma dir, ou sa pou Shaban kwi halwa, mo pa kone, sipa ki ete la, nou dir, be, zame nou pa'nn dir sounnat sa. Non, bizin dir dimoun la, to pa gagn drwa kwi halwa avek lintansion ibadat. To gagn drwa kwi halwa ninport kan to anvi. Parey kouma briani, to pa gagn drwa kwi briani zour Eid avek lintansion ki se enn ibadat. Parski ibadat bizin ena lord Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan li pa ibadat, to fer seki to oule, osi lontan li pa haram. To anvi kwi dalgos dan zour Eid, to kwi dalgos, pena okenn problem. Dan nou kiltir, ena kwi briani, nou kwi briani, me selman pa pou gagn rekonpans kan kwi briani. E pa gagn pese si pa kwi briani. Fode dimoun la konpran, kwi briani se pa ibadat, kwi halwa se pa ibadat, se pa enn sounna. Kifer li pa enn sounna? Parski nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ni linn fer, ni linn dir fer, ni linn aprouve. Aster enn bay ki dir mwa, be ki to pou dir sa dwa khatmul Quran dan haram la? E si Larabi fer bidat aster, lerla nou, nou bizin koumans fer bidat nou osi. Mo get sa kalite rezonnman la, mo dir, be dimoun ki'nn aprann ki rezonn koumsa, ah, zot pa dir nanye la. Kan dan khatmul Quran, le 29 Ramadan, kan Sudais pe konplet Quran, minal jinnati wan nas, li lev lame, li fer dwa khatmul Quran dan swalat. Me pou nou, kan Rasoul sallam pa donn lord, rezete. Okontrer, sa montre ki mem si dan nou jamaat, nou fer enn aksion ki pa aprouve par sunna, nou pou dir li pa sunna, nou mem ki nou jamaat sa. Mo pa ena pou vinn defann, mo dir, be kan Larabi pe fer namaz, li pe fer doua, khatmul Quran, alinteryer swalat, dan namaz tarawi, mo pou dir koumsa, non, be nou osi nou pou fer sa, ouswa nou bizin fer sa, ouswa sa enn sunna, non. Li enn aksion bid'a, li enn bid'a, Sheikh Uthaymin, klerman, li dir sa aksion la pa existe dan swalat. Kler la? Kifer? Baze lor ki hadith? "Man amila amalan falaysa alayhi amruna fahuwa radd." Dan Sahih Muslim, Aisha finn dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki fer enn aksion ki pena nou lord lor la, li rezete. Mwa, mo trouv li tre fasil, mwa. Parey kouma bann frer fer bann aplikasion, nou fer bann aplikasion, nou fer bann kestion lor Google. Nou met tou nou bann aksion ki nou fer la. Nou pas li lor sa laparey la. Eski Rasoul finn fer? Non. Rasoul finn dir fer? Non. Rasoul finn aprouve? Non. Aksion la rezete. Nou pran deziem aksion, nimero 2, remet dan laparey. Rasoul finn dir fer? Wi. Rakat sunnat Fajar, inn dir fer? Pa dir rakat sunnat Fajar fer? Kot mo dir kat, mo dir fer rakat sunna Fajar. Ena, pena? Me si nou fer kat, pa gagn pli boukou rekonpans? Hein? Non. Kifer non? Parski Rasoul sallam pa'nn dir fer, li pa'nn fer, li pa'nn aprouve. Savedir, kifer, fer koumadir nou ti abitie fer enn aksion, nou abitie fer enn aksion ki pa sunna. Zordi dan leson, mo dir nou pran aksion nimero 10. Nou met li dan laparey. Eski Rasoul sallam inn dir fer? Non. Eski Rasoul sallam inn fer? Non. Eski linn aprouve dan so prezans? Non. Ki problem? Nou pou aret fer sa aksion la. Kifer bizin enn problem? Kifer? Bizin enn problem? Vi ki la purification de nos actions contre les innovations, li enn prosedir kontiniel. Pa pe konpran? Nou kontign pirifie nou bann aksion de bann aksion ki pa ena dan sunna. Pe konpran sa, sa pa pe konpran? Mo dir zot enn zafer, enn dimoun dir, mwa, toulezour, kouma mo rant lakaz, sorti travay, mo pou fer de rakat nafil. Gagn drwa? Get bien, hein? Toulezour, kan mo sorti travay, e tou mo bann zanfan kan sorti lekol, bizin fer de rakat kan rant dan lakaz. Pa gagn drwa. Parski li pe met enn presizion, enn spesifikasion ki pena dan din. Kler la? Kourbani. Mo anvi pran enn, pou fer kourbani, bizin bann zanimo ki apel bahimatul an'am. Savedir swa samo, swa bef, swa mouton, swa kabri. Enn dimoun dir li pou fer lion, kourbani avek lion. E li pe plore tou kan li pe fer sa, e li sinser, e so larzan halal tou. Konte? Pa konte. Kler la? Right. Enn dimoun dir, li pou fer namaz premie dan lemond. Azan donn 4 er, li pou fer 3 er edmi li. Eski li konte? Li pa konte parski fode ler rantre. Zot pe trouve la? Savedir pou enn aksion, kan nou fer, apel li ibadat, fodre sa aksion la inn fer par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien inn dir par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien inn aprouve dan prezans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kler? Right? Mo pa pe dir personn bidati la. Mo pe dir pou nou fer ibadat, fodre ena sa trwa kondision. Eski sa, ena kit kestion? Right. Lerla, nou pou ariv enn konklizion baze lor hadis nimero 1 ki nou'nn explike isi, ek hadis nimero 4, nou pou gagn de kondision pou tou nou aksion aksepte. Konbien? Fodre ena de kiksoz dan nou ibadat pou nou ibadat aksepte. Hadis nimero 1 ki ete? Lintansion. Hadis nimero 4 ki ete? Fodre li dan prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn dimoun li kapav sinser, li pe fer li zis akoz Allah. Selman li fer namaz Fajar 4 er mwin 15, so namaz Fajar pa pou konte, mem li sinser, mem li plore, mem li kriye tou, so namaz pa pou konte. Parski ena de kondision ki finn tom dakor dan ummat, so oulama, pou ki nou aksion aksepte. Nimero 1, se ikhlas, fer li zis pou Allah. Nimero 2, se fer li dan tariqa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eski sa kler? Si enn dimoun fer de rakat namaz, li fer enn wazou parfe, parfe, li vini, li dibout, pena personn pe get li, dan nwar, zis Allah pe get li, e li pe plore tou. Selman li fer sizda avan roukou, so namaz konte? Pourtan li sinser, li pa sinser. Zot trouve, savedir mo dir zot, enn dimoun rant dan so lakaz, li anvi tou kout rant dan lakaz, fer de rakat. Sa namaz la pa konte. Par kont, kan li sorti, parfwa li sorti travay, li vini, li trouve so travay inn reisi, li anvi fer de rakat, li anvi fer nafil, li gagn drwa. Me pou dir toulezour kan mo sorti travay, kan mo rant lakaz, mo bizin fer de rakat, sa aksion la pa gagn drwa. Kler? Kourbani, par exanp, si nou pran sat, nou fer kourbani, pourtan mo larzan halal tou, selman kourbani, si mo pran lapin, si mo pran poul, pa konte. Kifer? Parski sharia inn fixe ki bann zanimo ki servi pou fer kourbani. Eski sa kler? Right. Si enn dimoun fer kat rakat sounnat fajar, nou fini tom dakor, be gagn pli boukou rekonpans mem sa. Pa vre? Wi, non? Ase si enn dimoun dir, be oustad, be kifer tarawi ou pa dir parey? Parski dan tarawi, nou ena tro boukou hadith ki montre kantite rakat pa fixe. Sa so repons. Par kont, tou hadith montre ki sounnat fajar, so kantite rakat fixe. Kler pa kler? Ase si enn dimoun dir, be Aisha radiyallahu anha inn dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Ramadan ek andeor Ramadan, pa ti pe fer plis ki wit rakat. Nou montre ki Aisha mem inn ena hadith inn site, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer de rakat namaz rapid, khafif, leze, avan li fer sa wit rakat la. Kan mo azout sa de la ek sa wit la, kouma li fer? Savedir wit la inn fini mor. Ase kan nou pran witir, konbien witir so rakat ena? Witir. Konbien zot kone? Enn. Apre? Trwa. Apre? Sink. Apre? Set. Apre? Nef. Ziska 11. Me witir. Me si li fer wit rakat tarawi avek tahajjud avek 11 witir, kouma fer? Fer 19. Sa pou sa, se pou sa, par kantite riwayat diferan ki ena lor kantite rakat, bann oulama inn dir ki rakat de tarawi li pa fixe. Sertin oulama inn fixe li wit, sertin 36, e lopinion ki pli for, se li pa fixe. Kler? Dakor? Fini, ena kit kestion lor la? 20 la, ena enn hadith. Dan lepok Omar, bon, les nou terminn sa, apre nou reponn sa la. Eski ena lezot kestion lor sa explikasion la, la? Ok? وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kot 20 rakat sorti?